Le 12 juin 1936 paraissait dans l'Action française un écho de François Vineuil consacré au film « Suivez la flotte », Follow the Fleet. Mais avant d'écouter cette critique, nous allons faire une courte présentation du film. En suivant la flotte, ou Suivez la flotte, un film de 1936 de Mark Sandrich, avec dans les rôles principaux Ginger Rogers, Harriet Hilliard, Fred Astaire et Randolph Scott. Le sujet. À l'occasion du mouillage de la flotte dans le port de San Francisco, Fred Astaire, un des matelots, ancien danseur, revoit son ex-partenaire, Ginger Rogers, dans un club de la ville. Il se remémore le bon vieux temps en gagnant un concours de danse, puis Fred Astaire fait la connaissance de Harriet Hilliard, la sœur de Ginger Rogers. La flotte apparaît à nouveau et ne revient à San Francisco que 6 mois plus tard, donnant enfin l'occasion à Fred Astaire de renouer avec son ancien métier auprès de Ginger Rogers et Harriet Hilliard. Nous écoutons maintenant la critique de François Vineuil de ce film, texte intégral. Les spectateurs qui s'étaient engoués depuis 1 an et demi de l'innombrable production de Ginger Rogers et Fred Astaire sont déçus par leur dernier film « Suivez la flotte ». Ceux qui ont été moins gloutons, comme c'est mon cas, et qui se contentent d'un Fred Astaire par saison, s'y sont assez divertis. Histoire, prétexte à danser, photographie, décor, tout y vaut largement, en somme, Gay divorcé, Top Hat, Roberta, qui ont établi la réputation du couple bondissant. C'est l'accoutumance qui aiguise l'esprit critique du public, lui fait sentir l'insignifiance du scénario. De toute façon, il est certain que les Américains ont abusé des 2 charmants danseurs. Le côté féerique de cette attraction, défiant les lois de la pesanteur, rend plus offusquante encore son exploitation industrielle. La virtuosité anguleuse de Fred Astaire reste pourtant aussi étonnante qu'à ses débuts, et Ginger Rogers danse, même dans ses numéros comiques, avec plus de grâce que jamais. Mais le seul élément un peu neuf, c'est le rôle de marin dévolu à Fred Astaire, et s'accordant mieux que l'habit et le tube à l'élégance un peu encanaillée de ce Valentin le désossé anglo-saxon. Il est bien difficile de donner une forme originale à ces divertissements où 2 sketchs parlés amènent une exhibition chorégraphique. À moins d'une des trouvailles que l'on peut toujours attendre d'Hollywood, le couple bondissant ne retrouvera sans doute plus à l'écran ses premiers succès. C'est la loi du cinéma qui dévore les talents insatiablement et 20 fois plus vite que naguère le théâtre. Fred Astaire et Ginger Rogers sont d'ailleurs moins à plaindre que maintes vedettes californiennes. Leur numéro est encore tout neuf pour le music-hall, avec la présence réelle de la scène. Du reste, Ginger Rogers, même en ne dansant pas, restera une girl ravissante. Et l'on attend le producteur audacieux confiant un rôle dramatique, voire macabre, à Fred Astaire, qui pourrait bien être un comédien fort divers.